Tabuk tai kaisa nani bwkhano kok. Naidi tabuk to chini Hindu sastro onusare first Boisak. Abo wngkha chini bosongni nuton Boisak, kwtal Boisak, mane kwtal bosong. A bisingo no chini Goria mwtaini puja wngo. Aboni bagwi ang ani borok dophani sob, ani attiyo sojon joto, ani kha kaham borokno janogo. Abo suk tabuk sini kok ya, abo raj jugni kok abo. Chwng je khotiyo somosya phaimani. Abono norok jai khe bahai khe tongnai, bahai khe chanai, abo norok muitu ma narwknai. Chini Goria mwtai abo agi no hoite chwng mwtaini mani phaimani, abono puja ri phaimani. Hwnkhe Goria mwtai bahai khe khai abo santhok onek kok kotor. Phung achiri chiri. Jara kaijak phano, jai khe tongnai, bo tongnai, borok bura buri thangse, aphuru buri thangya, thangwi wani twi phaio, wani kaisa kutui phaio. Abo pata gwdang ta, abo jai khe abo kai phaio. Erpor se Goria mwtai wngo. Hai ta. Khe tarpore a Goria mwtai bo kisi mesa ya bo. Aboni pore kheno phaikha abo chwng bahai khe tongnai, chini hano bahai khe narwknai. Je kunu ruk suk wngya twi bahai khe tongnai abo mwtaini porno sob jotono sob phan kaisa, kok kaisa wngwi amtwi ku. Baksa rwbo rwchabo, baksa mwsabo amtwi khe chwng tong phaimani. Hwnkhe jano mani, Goria mwtai je emon ekta mwtai, abo chini sob somajo tongo. Chini joto borok dophani, Tiprasa hwndi jesa mani abo sob jon kaio. Jamatia hwndi, Reang hwndi jotono. Aboni bepare kunu kok se kwrwi. Khe chini o tabo hao. Bo bade tai tongo sabo, chini Baba Chokdri Debta. Tini Tripura Sundori ma, ma Kosba. O borok, o tin Bhagwan. Hwnkhe tai nini, hwnkhe Shiv ba Parvati ba Ganesh. Aborok joto tong se, toksa chwngno chini o Tripura rajyo chwng joto kaham khe ma tongo. Hwnkhe ang tei kaisa ma sanai khe oro. Chini onto rajniti, rajtontro bade rajniti ni phaikha. A rajniti o chwng tam nukba, yang khe gontontro sai tongkha. Kintu Tripura o ang, sudu ang ya, jara chwng senior citizen, jara bura wngnai rok, jora nogo sai mano, borok nuk phaikha. O Tripura to chwng agini hoite chwng omtwi khai phaimani hwnkhe borok rajniti koto, koto mukhyamantri phaikha, koto phaikha, hwnkhe borok chini bagwi uansuk uansukya. Hwnkhe amtwi nini Chokdri Debta, phuru aswk borok gurutto riya, ma Tripura Sundori o thangwi kisa aswk ma haini kisimno puja ri phaio, hwnkhe ma Kosba o to thangjakya no, bai namtwi tongbaikha. Hwnkhe chini omo mwtai chwngno agi 1959 digi jokhon bhumikompo wngkha, 58, 59, aphuru chwngno bahai khe obo rokha khaikha. O tin mwtai, abo norok uansuk sai manliya. Erpor twi torkha. Aphuru bo sob mukum thaka, paka nok sob mukum thaka. Abo aphuru chwngno bahai khe bachirikha. Hwnkhe bhumikompo wngkha, aphuru bo chwngno bachirikha. Borok haino pathor ni takjak phano bongni bwkha santi, bongni mokol sob dik diya sojak tongo. Borok no Trinetram, bongni hwnkhe bongni ekta jaga tongna borok bongni sob dristibhongi sob sai mano. Hwnkhe no rajniti phaikha, koto mukhyamantri phaikha. Phaikhe no bongni ja ichha, hwnkhe bongni ma phasokni jaga rima hai, hai kheno phaikha kheno aro se bong jaga rwo. Hwnkhe chini jaro o tongnai je ko Borok Motha, hwnkhe Tiprasa, Kebo sumudu narwkya. Amtwk mwtaini se uansuk khna. Amtwk uansuk khe bo tam khaikha, chini chwng cha uansukmani, jara bura borok rok, hwnkhe jara kisa misa jai khe tongnai rok, amtwk uansuknai rok, borok bai hwnwi amtwk ya kono, hwnkhe chini amtwi tin raja rani ni mwtaini, hwnkhe borok bo tai omtwi chini borok dopha Tiprasa hindi, bejak phano hindi, orthat Tiprasa hwnkhe bongni dukho kosto nugwi o chini tin mwtai bo khub bwkha kosto nangkha. Aboni bagwino bo tabuk se chini Raja Pradyot hwnwi masa phaimani raja. Bini rup nawi borok rohor khna. Chini o mothano, chini o dophano kisa jai khe tonna bagwi. Abo sapo tam hwnkha, borok sikkito phun, onek si phun, borok oitihasik phun, he? Raja hwnkhe nengta. Hwnkhe nengta raja, bo bahai khe onor tongnai, amtwi hwnkha. Hwnkhe bo abo kok kha khe, bo tamo nengta ba? Bini proja, bini dophani sob twma bwrwi bwsa, twma bwsa, ri ma kaiya, obab, obab, twini obab, maini obab, nokni obab, hwnkhe charta season o kwchangma somoi bahai khe tong, watwi somoi bahai khe tong, tungma somoi bahai khe tong, aphuru bwswk kosto khe tong. Twi kwrwi, ri kwrwi, tukuna manwi kwrwi, jemon kwrwi. Dam theke tong phaikha. Aborok bo chini omtwi, chini mwtai rok abo nugwi borok bwkha dukhu nangkha. Abo bagwi nukha. Abo bagwi chini raja bo, bo hwnkhe tabuk borok mothani bwthai pasani bono mukho prosasok, bono main guardian, bono chini bupha.